Tin Deic Douh 28 zaang. I^sakc ziouc heuc Yaakopv daaih yaac buang waac bun ninh, ziouc hatc ninh, Meih maiv dungx longc Kaa^naa^an Mienh nyei sieqv zoux auv. Meih oix zuqc mingh Mbatc^ndaan Aalam, meih nyei daa ong, Mbe^tu^en, nyei biauv. Yiem wuov longc auv, longc dauh meih nyei maa nyei gux, Laa^mbaan, nyei sieqv. Tov Nernh Jiex nyei Tin-Hungh ceix fuqv bun meih hiaangx daaih maaih fu'jueiv camv, ziouc duqv zoux camv-fingx mienh nyei ong-taaix. Tov ninh ceix fuqv bun meih caux meih nyei zeiv-fun, hnangv zinh ndaangc ninh ceix fuqv bun Apc^laa^ham wuov nor, yaac bun meih mbuo duqv meih ih zanc yiem jienv naaiv norm deic-bung benx meih mbuo nyei buonc, dongh zinh ndaangc Tin-Hungh ceix bun Apc^laa^ham nyei deic-bung. Hnangv naaic, I^sakc ziouc heuc Yaakopv mingh Mbatc^ndaan Aalam, mingh lorz Aalam Mienh, Mbe^tu^en, nyei dorn, Laa^mbaan. Laa^mbaan yaac zoux Yaakopv caux Esaau nyei maa, Le^mbe^kaa, nyei gux. Esaau aengx longc dauh auv. Esaau hiuv duqv ninh nyei die, I^sakc, buang waac Yaakopv, mbuox ninh mingh Mbatc^ndaan Aalam lorz auv longc. Ninh yaac hiuv duqv buang waac wuov zanc, I^sakc heuc ninh maiv dungx longc Kaa^naa^an Mienh nyei sieqv zoux auv. Aengx buatc Yaakopv muangx ninh diex maac nyei waac, za'gengh mingh Mbatc^ndaan Aalam mi'aqv. Esaau ziouc zieqv duqv ninh nyei die, I^sakc, maiv a'hneiv Kaa^naa^an Sieqv. Ninh ziouc mingh lorz dauh Apc^laa^ham nyei dorn, I^saa^maa^en, nyei sieqv, Ne^mbaa^yotv nyei muoc, mbuox heuc Maa^haa^latv longc zoux auv-faam. Yaakopv yiem Mbetc^en mbeix buatc. Yaakopv cuotv Mbe^e^qe^mbaa, hungx jienv mingh Haalaan Zingh. Mingh gau taux norm dorngx, buatc mba'hnoi muotv mi'aqv, ziouc hitv wuov. Ninh bueix wuov nzomz jienv la'bieiv m'njormh. Ninh mbeix buatc maaih zung tei yiem ga'ndiev ndau liepc faaux taux gu'nguaaic lungh, yaac buatc Tin-Hungh nyei fin-mienh faaux faaux njiec njiec nyei, yaac maaih Ziouv souv jienv tei gu'nguaaic gorngv mbuox ninh, Yie se Ziouv, meih nyei ong, Apc^laa^ham nyei Tin-Hungh, caux I^sakc nyei Tin-Hungh, dongh meih ih zanc bueix naaiv deix ndau. Yie oix jiu bun meih caux meih nyei zeiv-fun. Meih nyei zeiv-fun oix hnangv lungh ndiev nyei nie-mbung camv. Ninh mbuo oix hiaangx jangv jienv mingh dongh naamh fai baqv, weic meih caux meih nyei zeiv-fun lungh ndiev maanc fingx oix duqv fuqv. Jangx jienv oc. Maiv gunv meih mingh taux haaix, yie caux meih yiem, oix goux jienv meih. Yie yaac oix dorh meih aengx nzuonx taux naaiv norm deic-bung. Yie zungv maiv leih nqoi meih, taux yie zoux ziangx ei yie laengz nyei waac. Yaakopv nyie daaih gorngv, Ziouv za'gengh yiem naaiv norm dorngx, mv baac yie liemh maiv hiuv. Ninh za'gengh gamh nziex haic, aengx gorngv, Naaiv za'gengh yiev haic nyei dorngx. Hnangv haaix zungv zoux Tin-Hungh nyei dinc, yaac zoux tin-dorngh nyei gaengh. Da'nyeic ndorm Yaakopv jiez sin daaih nziouv nyei, zorqv ninh nzomz wuov norm la'bieiv liepc jiez daaih don jienv zoux jangx-hoc, aengx zorqv youh dox jienv la'bieiv fungx bun Tin-Hungh, Wuov norm dorngx ninh cuotv mbuox heuc Mbetc^en. Zinh ndaangc wuov norm zingh nyei mbuox heuc Lotv. Yaakopv aengx laengz ngaengc waac. Ninh gorngv, Se gorngv Tin-Hungh caux yie yiem, dongh ih zanc yie mingh nyei jauv, yaac goux jienv yie, bun yie maaih nyanc maaih hopv, maaih lui-houx zuqv, yaac bun yie baengh orn nyei nzuonx yie nyei die nyei biauv nor, Ziouv ziouc benx yie nyei Tin-Hungh aqv. Yie liepc naaiv norm la'bieiv daaih weic zoux jangx-hoc, ziouc benx Tin-Hungh nyei dinc. Da'faanh meih bun haaix nyungc yie, yie oix zorqv 10 gouv nyei yietc gouv fongc horc meih.